Ya, Pak RT. Wah, wah. Langsungnya lagi. Lah. Pun. Aduh, nungguin dari pagi untuk subuh. Lu udah sarapan? Sarapan dari mana, Pak RT? Kita dari beduk subuh. Ya, ini sarapan dulu di rumah. Gua belum dari subuh. Kali Pak RT ngebawain kirain kagak, nggak ngebawa. Ada di sini mah. Ah. Itu sih ngomong-ngomong gaji saya berapa RT ini kira-kira ini? Nih, lu kan baru training nih. Training. Pakai baju haji di training, ini olahraga. Pikiran lu pendek banget. Kalau namanya training itu artinya masa percobaan. Oh, Atau latihan dulu. Nah, gua sepakat sama Pak Lurah. Lu gua mau kasih gopek dulu. Murah amat si PRT, Ini gopek. kan masih percobaan atau training ya. Nih masyarakat belum percaya sama lu. Nanti kalau lu kerja bagus, ya nih masyarakat udah percaya, nanti gua tambahin 100 atau 200. Murah amat tambahannya. Ya kan yang penting ada penaikan, peningkatan. Daripada lu nganggur, ya kan? Iya juga sih, daripada saya punya gawean. Cuman ya murah amat naiknya, nambahnya. Iya nanti juga kan kita berjenjang, nanti kalau emang pemasukannya ada lagi ya kita tambahin lagi. Ya udah Pak RT kalau begitu mah. Ya, cuman kalau dari kan kayaknya kurang inian juga saya gimana. Kurang ada temennya nih. Oh gitu ya? Ya nanti lah gua pikir-pikir dulu ya. Jadi mikir jangan kelamaan Pak RT atuh. Iya, itu gampang lah. Karena sekarang lu kerjanya bener dulu dah. Ya udah Pak RT kalau begitu. Ya udah, pokoknya saya minta temen tuh. Iya. Ya tuh kan di kampung segini leganya jadikan doang. Ya udah lu ngopi dulu pergi. Ngopi di mana Pak RT? Ya terserah lu, lu punya pikiran kali ngopi mah di warung. Ah, dan di kantor nih nggak ada kopinya. Belum ada subsidi dari kelurahan. Belum datang subsidi dari kelurahan, nanti kalau ada mah bisa ngopi. Ya. Emang belum nyarap. Udah, jalan dulu Pak RT. Ya ya. Ayo, nyari kopi dulu dah. Ya ya. Assalamualaikum. Salam. Ah. Kopi. Ya, pakai baru pengen gaji gede baik, gua juga yang RT. Udah lama banget, gaji masih kecil. Dia yang baru ini pengen gaji gede baik. Ah, dasar si tekel mah. Im B A. Nih, nih. Aim B A L IPA Nova. Bener nggak sih? Ini blank lah. Daripada ngurus bener udah udahnya lah. Nggak nyari kehidupan baik keluar. L IPA Nova. Ayo. Kemana? Mana be? Ayo nyari kehidupan ya kok. Warung mah gede. Udah kerupuk doang sama air. Apa? Bubuk-bubuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bengkel, udah jadian romannya. Iya Bu, iya dari buduk subuh Bu saya ini. Waalaikumsalam. Ini Pak nasi, tadi belum selesai sarapan, buru-buru baik sih. Iya, gua keliling kampung dulu, katanya orang mau kemari. Mau kesini? Iya katanya. Oh ya udah tuh kalau mau kesini saya buru-buru balik. Oh ya udah sebentar lagi ya kan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RT doang yang bawain nasi. Iya, ya udah kalau ada sisanya lu makan ya. Enggak, enggak. Pulang ya, Assalamualaikum. Sisanya doang bagi. Ya, mana di subuh. Makan kerupuk doang dari tadi. Aduh, enak banget. Waduh, semua jengkol nih. Sayur, jengkol, ikan pepes, ikan emas ini mah. Buat saya mah ada dari subuh ini bukan makan ini. Tamat dulu rumahnya. Makan kerupuk doang aja nih. Ayo ini dulu nih buat yang perut ya, bisa lu duluan ya. La ilaha Itu illallah. makan kerupuk banyak banget, udah. Gua marah dulu, keluar dulu lah. Ya. Itu tuh nasinya tuh. Ya entar kalau ada sisanya baru kasih lu. Lu sarapan ini. Tega banget kasih pisang doang, cuci mulut doang, nasinya mah kagak. Ini balang harus makan kerupuk lu. Makan dulu nih. Tega banget Pak RT dah. Masih kasih pisang doang satu. Capek juga Mon di kampung. Macam lah. Ngomong-ngomong sepi amat ini ya. Gugup. Bocah mana ya? Siapa ini ya? Belum merokok, Mon. Set, gini-gini juga ih ngebul atuh ih. Orang ngerokok bisa bah. Bisa temenan nih. Tunggu tuh. Buset, nah asem gua. Akhirnya. Bunga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Murah. Kamu yang kemarin di kantor kelurahan? Enggak, saya kelurah. Tekel? Ya, saya. Waduh, sudah beruntuk orang kamu sekarang ini. Pakai pakaian hijau semua baru ini. Iya, pangling saya. Saya luar keket saya. Bagus, bagus, bagus. Gimana? Aman kampung? Aman, cuman kayaknya kurang tenaga kayaknya kelurah. Kurang orang. Oh, gitu. Wah, kampung segini leganya saya dewe kan ini. Sabar, nanti saya bicarakan dulu sama Pak RT ya. Iya, iya Pak Lurah. Yang penting sehat, kamu sehat, semua kampung aman ya. Ah, iya Pak Lurah. Oke. Siap. Ya, ada Pak RT? Ada di dalam Pak Lurah. Ya. Ada. Silakan Pak Lurah. Assalamualaikum. Salam. Rame amat RT. Iya, Pak. Saya lupa. Ini makan kagak nawar-nawarin gua. Kebok. Di sini aja. Gimana Pak RT? Gimana PT? Sehat? Alhamdulillah sehat, Pak. Alhamdulillah sehat ya. Iya. Gimana kampung aman? Ya, sekarang sih aman, Pak. Masih aman kita. Iya. Cuman si Tekel minta temen katanya. Tekel, maksudnya yang hasil di depan tadi? Iya. Itu yang Pak RT bawa ke kantor kelurahan kemarin ya? Iya, betul Pak itu. Oh, iya. Pangling saya. Iya. Berbentuk orang kayaknya sekarang. Kalau kemarin mah apaan sih, Pak? Iya, nggak apa-apa lah. Yang penting nanti kalau memang dia minta kenaikan gaji, ya kita bahas bersama aja gimana kondisi di lingkungan kita sini. Baik, Pak. Mas kalau itu dia minta temen, Pak. Tapi kan kampung ini luas. Kalau dia cuma dewekan, katanya tenaganya kan terbatas gitu, Pak. Oh gitu? Iya. Dia merasa keberatan gitu ya? Iya. Ya bagaimana, gimana baiknya Pak RT diatur? Iya sih, saya udah coba, maksud saya pahamin juga, kamu kan masih baru nih. Iya. Kamu juga kepercayaan masyarakat, kamu belum ada, senang gitu Pak. Iya, betul. Iya, dia mengerti dulu sih Pak. Iya. Ya kasih pemahaman aja, soalnya kan dia juga baru, kita belum lihat hasil kerjanya seperti apa. Betul. Kalau memang nanti masyarakat kita puas dengan kerja dia, ya kan? Ya nggak apa-apa kita tagih penghargaannya untuk dia. Iya Pak, siap Pak. Begitu. Iya. Batman ya, aduh. Hei, men. Gimana lo? Sana apa nak? Ngapalin apaan lu? Ngapain dia? Tahu dari tadi mau sakit baik. Udah. Ale. Nova. Getuk berarti com. Combro. Bisa. Pastel. Iya. Ya, jauh bis. Baik, RT, saya pamit dulu karena masih ada kerjaan lagi di kantor. Baik, Pak. Ya, nanti masalah yang tadi Pak RT sampaikan nanti kita bicarakan bersama lagi di kantor ya. Baik, Pak. Baik. Ya. Pak RT ke kantor? Enggak, Pak. Kita di warga dulu sini, Pak. Begitu ya? Iya, Pak. Baiklah. Ya. Makasih Pak RT ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Tekel katanya mau minta naik gaji. Ya, Pak Lurah. Ya, ngomong-ngomong jangan segitu ya Pak Lurah ya, tambahin lah namanya. Dah, di kampung begini leganya. Gampang, tadi saya sudah bicarakan sama PT. Ya. Yang penting saudara buktikan dulu kerja di lingkungan. Ya. Kalau nanti masyarakat puas, ya kan? Kita sudah bicara sama PT. Iya Pak Lurah, makasih Pak. Pertimbangkan nanti. Ya, makasih banyak Pak Lurah ya. Baik, ya. Saya permisi dulu. Iya Pak Lurah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bahaya banget tuh Pak Lurah kalau begitu.